Ndiyabulisa on TikTok ebusuku ngegama leNkosi uYesu. I hope nonke niyaphila, uYesu usaniphethe kakuhle usanigcinile. Sikhona ngale mini yanamhlanje on Saturday sizothandazelana, sizovuselelana, sizofundisana, sizolumkisana. Siyambulela ke uNkulunkulu for this opportunity asinikeze yona ukuba sithandaze sikhonze nanamhlanje in the name of Jesus Christ. I welcome everyone in Jesus Christ's name. Wena osewukhona please share ulive and invite nabanye ukuze sizothandazelana, uMoya oyiNgcwele asincede in the name of Jesus Christ. And keep tapping the screen ukuze nabaninzi babone ukuthi we are here. Zange sihambe ke bazalwane, ndanditshilo the last time ndingena or apha kuTikTok ndathi ndizokwazi ukungena namhlanje ku-live, which is ngale mini yanamhlanje nangomso. For now until after i-conference esizoba nayo, ndizosebenzisa uSaturday and Sunday for now, for now, for now. Then after iSoweto conference esizoba nayo, then I'll be back full time. Good evening kuni nonke, mfundisi molo nakuChris. Wena usibukele uphi? Ah, thank you Jesus. Wena usibukele uphi? Uyabulisa uWanderers naye, uPamela uyabulisa naye. Nako semthatha uSnash, uMthatha ukhona, iCape Town, iParo, uMkhesa, uQueen eDaveyton, iCape Town, Ansiwe Dani uhleli nathi. UNtonto too from Soweto uhleli nathi from Mpumalanga. Ikhona iMpumalanga iyaripota. Empangeni KZN is here. Ikhona obukele eKempton Park. Thank you Jesus. Khona iGqeberha, ikhona iUgie, khona iTinarha, Houghton H. Krugersdorp from Tembisa, sinayo iTinarha la. Ah, Nkosi siyabonga iTinarha. ICape Town ikhona, Easter Riviera. ECape Town ikhona kwaZakhele. UZakhele by ukhona, uSiphokazi Dikane from Eastern Cape eMthatha. Impangeni KZN ikhona, iDurban uMakhumalo ukhona, uQondi from Cape Town Strandfontein, uRaji naye ukhona la use-North West, eZeerust, uMdantsane, uAshante. I-network is not good today. I think it's on your side. INice nayo ikhona, uSiko, Child of God, George ikhona, Mfuleni Cape Town uyabulisa uBeula. eGauteng ukhona uUSA 27, eMpumalanga eThonga View, DS Ndlovu is here. UMambali ukhona ePaarl, iPort Shepstone, Brother Lita, my brother, my brother, we welcome you. Good evening from East London, uDokotela, Dokotela A, uRilo eKloof eDurban. Umbali usePaarl, i-Ivory Park ikhona Miss A, iGermiston, iPimville eSoweto sinayo uNkosinathi Dladla, uPalesa ukhona naye. What is a Pine Town? Sinayo iPine Town Nkosi yam. I'm also representing iPine Town. Good evening Mfundisi, good evening Apostle from Franschhoek. Ubulisile uAlina, uManyi eMthatha. Uyamkela from where? Uyamkela eCape Town. Sikhona nathi eDurban, uMakhondlo, iDaveyton Monarch. Monarch, yes, ukhona. Khona iCape Town uLala, ukhona akhona eClayville. Where is Clayville? Usizakele Lens, we welcome you in the name of Jesus. Baba wethu ungcwele, uyaphila, uyakhazimula, uhlele esihlalweni sobukhosi, izulu lonke lilawulwa nguwe, iingelosi ziyakuthobela, ziyakuworshipa day and night, aziphumli. Zithi xa zijonga kuwe zithi ungcwele, zithi uyahalalela, zithi haleluya, ngoba xa zibona wena zibona iglory, zibona ubungcwele, zibona ubuhle bakho. Your beauty is your glory. Baba wethu ongcwele, ebusuku sesikhona nathi sijoyina iarmy yasezulwini ngalo mthandazo egameni likaJesu. Sizothi umhle, uyancomeka wena okhonzwa indalo yonke. Nditsho nelanga, Nkosi, alikwazi ungakuthobeli ngexesha loba funeka liphumile ekuseni, liyaphuma because liworshipa wena. Ulwandle liyakwazi lenza ingxolo, lenza intlokomo, lihlonipha wena ohleli esihlalweni sobukhosi. Nditsho neentaka ethafeni azikwazi uyivala imilomo, zinqula igama lakho ngoba umkhulu namandla wena ohleli esihlalweni sobukhosi. Uthi uStefan, ndibona amazulu evuleka, I see King Jesus eme ngasekunene, ecaleni kwakhe ndibona iglory. Nkulunkulu wethu onamandla, wena ongabonakali kodwa sikwazi ngenkazimulo, siyabulela Thixo wethu oyingcwele, wena wabonwa nguIsaya wamginyisa ilahle lomlilo, wabuya eprofetha ethetha into ezinzima ngeNkosi uYesu. Silapha nathi namhlanje sikunikeza uzuko nembeko ngoba siyakuthanda. Umhle Nkulunkulu wethu futhi siyakuthanda, sisoli ngothatha idecision yokungena kwi-covenant yokuhamba nawe. We are your sons and your daughters. Nkulunkulu wethu ongcwele, sihleli apha sinemark yasezulwini, uMoya oNgcwele uhleli nathi, bhonda nathi njengomzali, usidlisa into ezimnandi zasezulwini. Masiphuma apha siva kamnandi, nongena ekhathazekile makaphume sive i-joy of the Holy Spirit, ongene confused makaphume right, ongene, Nkosi yam, ephelelwe lithemba makaphume ephethe ithemba, okudala ekhala ethandaza engayitholi impendulo. Father, we pray for ukuthi imithandazo yethu ifike kuwe futhi nempendulo ifike. We pray for nalowa osehlane kudala ekhala efuna uphuma ehlane. Moya Ngcwele, we pray according to your will ukuthi umkhumbule, umkhuphe, uba wakhumbula uIsrael ehlane for 40 years, wamfaka kwilizwe lesethembiso. We believe, Lord, that you can hear our prayers in the wilderness and you will answer. Baba wethu ongcwele, we believe in you, we trust you. Nangale service yanamhlanje asithembanga ome embokweni, sithemba uMoya Ingcwele ozothetha ngathi, asebenze ngathi. Touch your people, oh God. Every word that comes out of my mouth mayibe lilizwi elisuka deep down in your heart, mayingabi ndim othethayo kodwa mayibe nguMoya Ingcwele ethetha ngam. I'm just a vessel. Egameni leNkosi uJesu, I allow you, Holy Spirit, ukuthi wenze into oyifunayo ebandleni lakho, uthethe into oyifunayo, ukhulise, uprofethe, uvuselele egameni likaJesu. I believe in miracles, I believe in wonders. Even nakule service yanamhlanje, we trust you, Lord, for miracles, we trust you, Lord, for wonders, we trust you for healing, we trust you for deliverance. Father, we trust you for solution and answers in the mighty name of Jesus. We love you, Holy Spirit. Thank you, Jesus. Take over, Moya Ngcwele. Le platform siyinikela kuwe from day one, sayidedicatela kuwe ukuthi yeyakho. Thetha nabantu bakho, speak to their destinies. Moya Oyingcwele, align your people with the Holy Spirit, direct them. Nkosi yam, nalo khala ufuna umsebenzi, Moya Oyingcwele, mve namhlanje, mphendule, kwenzeke ebomini bakhe. Nalo qala ibhizinesi but akude kuhambe kakuhle, makwenzeke, mnike icustomer, umvulele indlela, Nkosi yam, kwenzeke ngegama leNkosi uJesu. We tear apart every wall, every mountain before your people in the mighty name of Jesus. Father, you have said it in your word that we have authority to speak to a mountain in the name of Jesus, bese ihamba iyophoseka elwandle. Whatever challenge, mountain or any blockade evalela thina, siyayiphahlaza, iyadilika phantsi ngegama leNkosi uJesu. After this service abantu mababuye with testimonies ngegama leNkosi uJesu. Siyabulela, Moya Ngcwele, konke kwenzekile in Jesus Christ's name, amen. Ngase ndithandaze ndingayeki, yazi, apha entliziyweni yam ngase ndiqhubeke nje ke ndithandaze. Ndinale nto ingase ndingathandaza. Ndingathandazeli u-live lo, ndizithandazele mna, bese ndizithandazela mna. We welcome bonke aba-late. I know abanye abazalwane maybe balibele, abanye zabandive kakuhle, abanye abayazi, bacinga uba andikho, maybe ndizobuya kudala. Ndandithe ndizongena only ngee-weekends, 7 until 8 or 8:30, I don't know. We depending on the Holy Spirit. Le platform yekaMoya Oyingcwele siyinikele kuye, he's in charge, uzothetha nathi. Ndiyamvumela ukuthi andisebenzise nawe. I pray ukuthi intliziyo yakho uthambele uMoya Oyingcwele. Kune-scripture endirhalela usifunda, yazi, awunokundincedisa usikhangela ku-chapter 16, kodwa ndizofundisa ngaso chapter 16 in the book of Acts, I believe. I think it's chapter number 16 in the book of Acts. Sikhona i-scripture endifuna uke ndisifuna, I just want to read, asizufundisa ngaso ne, kodwa ikhona indawo endifuna uke ndifunde kuyo. Oh Nkosi yam, help me Jesus to found this scripture in the name of Jesus Christ. Okay. Ithi le verse endifuna, maybe ukhona umuntu ozondinceda. Ithi le verse, uPaul kunomama owavula inhliziyo yakhe, wavula inhliziyo yakhe. Kunomama owavula inhliziyo yakhe for uPaul. There's a scripture esithetha ngaloo nto. He opened her heart. Oh Nkosi yam, ndisilibele uba sindawoni esi scripture. I believe chapter number 16 in the name of Jesus Christ. Da, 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 da. Is it chapter number 16? I'm not sure. Ndizothi nje namhlanje apha ebusuku khawuvule nje intliziyo yakho. Just open your heart for the Holy Spirit. Just open your heart for the Holy Spirit, put your trust in Him and have faith in Him. Yazi uNkulunkulu ndifuna umthembe. I don't know uba ndinga-explaina kanjani olu hlobo endifuna umkholwe ngalo nolu hlobo endifuna umthembe ngalo. Ndifuna umthembe, umkholwe ngongathi yabona namhlanje udiphende kulo ukholo futhi nethemba. Ndiyayazi ukuthi uzamile ukumkholwa waba disappointed, wazama many times, kodwa ke ndifuna nje namhlanje ukuvule nje intliziyo yakho. I just want you to open your heart. I want you to open your heart for Him. I want you to open your heart for Him. Andisiboni ke esi scripture endisifunayo. Ndizobe ndisiyeka ke ma ndingasifumani. Kodwa nje bendifuna uvela, okay, u-verse number 14 ne? U-verse number 14, and one of them was Lydia from Thyatira, okay? A merchant of expensive purple cloth who worshipped God. As she listened to us, the Lord opened her heart and she accepted what Paul was saying. Nasi esi scripture bendisifuna. Thank you so much. Andikho sure ngubani lo. Iyava ukuthini phaya? La verse is very important. Le nto ndifuna siyenze, yes, from now on ubheka phambili. Ithi le verse la, as she listened to us, the Lord opened her heart and she accepted what Paul was saying. Zikhona izinto ozireceiva ngoba kuthetha uMoya Oyingcwele, thetha nawe. Ziphinde zibe khona izinto ekungafunekanga usebenze nzima. Owakho umsebenzi is to open your heart and receive le nto ethethwa nguMoya Oyingcwele ngaloo mntu athetha ngaye. Ukuba sikwazile to open our hearts for izangoma and sane-faith, sakwazi uvula iintliziyo zethu, open our hearts for false prophets, how much more opening your heart for God? I mean, if nguSivungu othethayo, you can sense uba nguSivungu lo othethayo. And xa inguSathane ethetha ngam, you can sense xa ungumntu onoMoya Oyingcwele. Endikufunayo kuwe usukela namhlanje, as from now, I just want you to open your heart and receive whatever uMoya Oyingcwele ayithetha. Kunento endandithanda uyenza, even nako ndisayenza. Xa esithi umfundisi wam kum, hayi, uThixo uzoyenza into ethile kuwe, ndandivele uNkulunkulu ndimbambe ngale nto ayithetha ngomfundisi wam kum. You understand? Athi, no, uzophumelela futhi kuzokwenzeka. Mna andisazixakekisi kakhulu, I just believe le nto ethethwa yi-servant of Christ eyithetha kum. I just open my heart, then bese ndireceiva le nto ayithethayo, ndiyikholwe ukuthi uNkulunkulu uzoyenza. UYesu, bazalwane, manifunde i-New Testament, akamfuni umzalwane ongena faith. Uyaxabana kakhulu iNkosi uYesu xa edeala nomntu ongenakholo. Ukholo aludingi ukuthi uve i-anointing. You don't need to feel that power or to feel that presence of the Holy Spirit. I-faith usebenza uzive ingathi usehlane, uzive bona ngoku ndibona ingathi kuvaleke everywhere, but ufumaniseke uba uNkulunkulu uthi, "Give me your faith, give me faith." Nkulunkulu, I want 1, 2, 3. Uthi uNkulunkulu, "Give me faith," ndinikeze ukholo. Open your heart and believe him. Umkholo uNkulunkulu like serious, ungamdoubti nakancinci, no matter what. Noba sesifika i-spirit of doubt, because the enemy of faith is fear. Fear is the reverse gear of faith. So xa ukwi-fear, it does not mean you don't have faith. You do have faith, but ukholo lwakho lusebenzisa kule nto yoyikayo. If you fear the devil, which means your faith is in the devil, because fear is the reverse gear of faith. So don't allow fear, don't allow doubt, don't allow stress, don't allow anything engakwenza uNkulunkulu ungamkholwa. Utshile eBhayibhileni, throughout the Bible, uNkulunkulu, he always wants you to put your trust in him. Thembe yena yedwa in your heart, in your mind, in your spirit. Uthi, "Nkulunkulu, uyayazi futhi andinayo enye option, you are my only option." Jonga, ndinayo i-option yoba mna ndingahamba ndibuyele ezweni ndiyosela utywala if ndiyafuna, futhi akekho umzalwane ongandivalela uba ndifuna usela utywala. If ndifuna ujola, if nantoni endifuna uyenza mna, I can do it. Akekho umntu onondivalela uba ndingayenzi loo nto, you understand? But ke ngokuba ndaqonda, Nkulunkulu, zikhona ii-options zininzi, kodwa ndakhetha ungena kwi-covenant. I made a covenant with my heart that I do not have any other option ngaphandle kwakho. Even sele kubheda, ndithi, "Nkulunkulu, uyabona kuyabheda, nguwe i-option endinayo. Ndilapha nje ndithembe wena, futhi kuzohlazeka wena, because xa kuhlazeka mna, kuhlazeka wena, so ndidepende kuwe." You understand? Mase ba hayi, kubad, kunzima, futhi nokholo ndiyalibona uba ayifuni faith uconnect. Ndithi, "Mamela apha wena faith, ndiyakubona uba ngathi ufuna ukundisokolisa, ngathi ufuna ukundihlupha. You don't have a choice namhlanje, you have to believe scriptures." Umsebenzi wakho as a believer of the new covenant, believe what the Lord says in scriptures. Le nto uNkulunkulu ayibhale ngawe kwi-New Testament, just believe it, because injalo. Ungumntwana wakhe, ngowakhe, mkholwe, then follow the instructions ozinikezwa nguMoya Oyingcwele. Andizazi bazothini i-instructions ozozinikwa nguMoya Oyingcwele. Just follow the instructions, have faith in him and follow the instructions you receive from the Holy Spirit. Wenze le nto athi yenze, futhi ngeli xesha athi yenze ngalo. Don't waste a second, don't waste minute. Don't, "Oh wow, right now I feel like I'm tired, maybe just after an hour." Don't make that mistake. Life is so spiritual, don't make that mistake. UNkulunkulu mthembe ngendlela esisimanga. Mthembe njengoPetro ohamba phezu kwamanzi. Wahamba phezu kwamanzi, wakwayibona phi loo nto, umntu ahambe phezu kwamanzi? Obvious, uma unyathela amanzi otshona ezantsi, you understand? So uJesu mthembe kanjalo. That's why isithi iBhayibhile, "Fix your eyes to him," not to the pastors, not to the name of the church, not to the anointing, not to the gifts, not to the prophets or the prophecies, but fix your eyes to Christ. Your faith must be in Christ. You understand? So receive whatever uMoya Oyingcwele ayithetha kuwe nangomntu. There is a lot you can receive uMoya Oyingcwele ayithetha kuwe ngomntu. Zikhona nangazithetha yena enguye nje uMoya Oyingcwele, but iyakwazi uthetha nangomntu. Hayibo, amen. Thank you, Jesus. So bendifuna ukuthi nje that's not the message of the day, but just open your heart for him. Vula nje intliziyo yakho, noba kushunyayelwa, noba ufunda iBhayibhile. There's a lot you can receive when you read this book. There's a lot uMoya Ngcwele angakunikeza yona. Just open your heart and receive from him. And we receive by faith. Dingeka just untoni? Ukholo. Faith is all about taking a risk. Uzazi futhi andinayo enye option. It's all about taking a risk, indaba yokholo. Umzekelo, ndithi ngoku mawuthi kusasa wena uprepare uba uye enkonzweni, already abanye sebe-ayinile, abanye sebenze everything because ba-ready, because tomorrow they are going to church. Uyazibona uba already unalo ukholo. Omnye uthi, "Oh, on Monday ndizobheka emsebenzini." Uyayibona uba le nto kuthiwa lukholo unalo already. Uyazi njani uba uzofika kuMonday? That's faith, you understand? So une-plans for December, so une-plans for 2027, so une-5-year plan. Yini ebangela loo nto? That's faith. So you don't lack faith, you do have faith. So usukela namhlanje, whatever God says, just believe, just believe. Noba yintoni ayithethayo uNkulunkulu, sususaba udoubt, ujikeleze endaweni eyi-one. Mandifune iscripture sokugqibela kule nto ye-faith. I don't know why ndimotivate abantu nge-faith, kodwa ke inoba ukhona umntu uNkulunkulu ambona uba uyapenika okanye ulacka i-faith. There's a ikhona ivesi, chapter number 5, chapter number 5, book of John, chapter number 5, uthi verse number, no, sorry, chapter number 2, verse number 5. UJohn chapter 2, verse number 5, uthi verse number 5, "But his mother told the servants, 'Do whatever he tells you.'" Yamva, uthi uMary uthetha nabafundi bakaJesu, uthi, "Whatever he tells you, just do it. Don't question him, don't doubt, don't worry, just receive le nto ndiyithetha. Just open your heart. Whatever uMoya Ngcwele athi yenze, just do it." That word you receive from the Holy Spirit, just receive it as it is. Ungasabi uzama ukuthini, just receive it, ubambelele kulo. Yeyi, sine-advantage thina abantu be-New Covenant, because there's a lot uMoya Ngcwele ayibhale in the New Covenant ngathi. Wena umsebenzi wakho, read, understand, receive and have faith. Uqhubeke ubheke phambili, ungaphili i-disobedience, because abanye abantu, they don't receive from God because of disobedience. I-disobedience yiyo ebangela uNkulunkulu kwezinye izinto adeleye. Disobedience, yeah, is your enemy. Izinto ezininzi zibangelwa yi-delay in your life. Ezinye izinto ezininzi zenzeka in your life because of i-disobedience. Ayikho right i-disobedience. That's why esithi uSolomon kuKing Saul, uthi, "Obedience is better than sacrifice." UMoya Ngcwele sometimes uthi, "Give me your faith." I-faith, it's all about obeying what the Holy Spirit says. Uthobele le nto uMoya Ngcwele ayithethayo, uyikholo, uyibambe. Omnye umntu kude kwenzeka uba ukwenza i-7 days fasting kwinto ibidinga i-obedience, kwinto ibidinga i-faith. Fumanise ibingadingi i-fasting le nto. UNkulunkulu kuwe besithi, "Give me faith, ndinikeze ukholo kule nto, then I'm gonna do it." Then ke wena kufumanise uba uzosacrifice i-7 days because you were disobedient. I-fasting ikhona irole edlalwa yi-fasting, khona irole edlalwa yi-prayer, khona irole edlalwa yi-faith, khona irole ndingazibala zibe ninzi, ukuba faithful, njalo njalo. So be careful of i-disobedience, especially if you are waiting on the promises of God. Amen. Izwi lethu lanamhlanje ke likwincwadi, the book of Judges. Zama urevive ifaith kwabaninzi nokuthemba uNkulunkulu. Mthembe noba kungantoni, mthembe, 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 umkholwe. The book of Judges, chapter number 16. The book of Judges, chapter number 16. The book of Judges, chapter number 16. I believe message namhlanje is going to help you. I just believe message namhlanje is going to help you. I believe abaninzi boncedwa yile message. The book of Judges, chapter number 16. We're going to read from verse number 17. Finally, Samson shared his secret with her. "My hair has never been cut," he confessed, "for I was dedicated to God as a Nazarite from birth. If my head were shaved, my strength would leave me and I would become as weak as anyone else." Verse number 18. Delilah realized he had finally told her the truth. So she sent for the Philistine rulers. "Come back one more time," she said, "for he has finally told me his secret." So the Philistine rulers returned with the money in their hands. Message namhlanje, it's very important for wonke umuntu, whether usindisiwe or awusindiswanga. Noba ukasindiswa, I believe ukuthi uzosindiswa namhlanje. This message is very important. Ndifuna uveza into ethi uSathana, the devil, akasi-attack ngendlela efanayo. Ma uSathane ezo-attacka thina sonke, njengoba sibalapha sonke, asi-attackwa ngendlela efanayo. Noba ezinye ii-attack zifana okanye zi-similar, kodwa indlela imimoya e-attacka umntu osindisiweyo, even ongasindiswanga, ayifani. USathana, he's very clever, very strategic uSathana. He does not attack. Ndike ndathi before, uSathana une-short term goal yokudestroya wena, yokudestroya mna, abe ne-long term goal yokudestroya wena okanye mna. Noba mna ndingahlala apha kuTikTok ndishumayele, abantu babe revived, uSathana aluze ngo-2025, aluze ngo-2026. Uthi uSathana, "Fine, usivungu soma sim-attacka ngamaphupha, example, soma sim-attacka ngabantu, sim-attacke maybe financial, nenza umzekelo, into ezithile, kodwa i-plan yethu at the age of 60 years or at the age of 75 years, we have to make sure ukuthi this guy, we destroy him. Maybe right now anganga-compromise, but let us make sure ebudaleni bakho usivungu will make sure ukuthi uya-compromise, uyohluleka." So uSathane unayo i-long term goal to destroy every believer, whether usindisiwe okanye awusindiswanga. Khona i-short term goal to destroy you, ikhona i-long term goal to destroy you. Amen. Message yanamhlanje ke ithetha ngento yobana the devil will attack you ngokwendlela o-gifted ngayo. Oh Nkosi yam, oh Nkosi yam, uSathane uzoku-attacka ngokwendlela o-gifted ngayo. Masithethe ke. Okokuqala, xa umntu ezalwa in a generation, akekho umntu ozalwe in this generation by mistake. Akekho umntu ozalwe in this generation by mistake. It does not matter whether uze through umtshato okanye uze awuzanga ngokomtshato emhlabeni, okanye kwenzeka waza through i-rape, I don't know. Size emhlabeni ngendlela ezingafani, kodwa ke sewulapha emhlabeni and ubakho kwakho apha, it's not a mistake into yokubana usekhona kulo mhlaba. Iyoba waza kanjani, it does not matter. Into ebalulekileyo right now yi-decision oyithatha about your life ubheka phambili. Noba uze kanjani, it does not matter. Okay, umntu ngamnye apha kuye uphethe le nto ekuthiwa yi-purpose. I-purpose yinjongo kaThixo ngobomi bakho. Yilaa nto eyamotiveyitha uNkulunkulu before the foundation of the world. Before the foundation of the world, ikhona into eyamotiveyitha uThixo ukuze adale umntu ekuthiwa nguQaphelani Sivungu. Wadicide ukuthi lo mntu akazuzalwa kwigeneration kaMoses, wadicide ukuthi akazuzalwa kwigeneration kaPaul, wadicide ukuthi akazudlalwa kwigeneration yootata uBhengu, wadicide ukuthi akazuzalwa kwigeneration during i-apartheid eSouth Africa, kodwa wadicide ukuthi uNkulunkulu uSivungu uzawuzalwa kuleni generation, lena igeneration, ngokwepurpose yakhe, ngokweplan yakhe. Ipurpose kuye, iplan ikuye. I did not decide uzalwa ndibe ngumXhosa. I did not decide ukuzalwa e-Eastern Cape, uzalwa kwaSivungu, uzalwa ngumama notata abandizalayo. Even my own sisters and brothers, I did not choose ukuthi ndizalwe nabo. NguNkulunkulu who decided yena ehlele ezulwini even before the foundation of the world ukuthi lona uzozalwa kwaSivungu kwisibongo esithile, zalwa ngubani nobani, uzokhulela endaweni ethile, khula kanje under itribe ethile okanye isizwe esithile. Injongo yam ndinguThixo ngalo mntu, ndifuna ukumsebenzisa kanje. UNkulunkulu after plante i-purpose emntwini, because ayikho into edesignwe nguNkulunkulu without a purpose. Ilanga esibhakabhakeni, there is a purpose ebangela uba kube khona ilanga. Purpose yelanga is to bring light. Purpose yemoon is to bring light. Purpose of the stars is to bring light. Purpose of the ocean, andiyazi. Purpose njalo njalo. Yonke into uThixo ayenzayo ayisiyo mistake, kuba khona i-purpose, injongo. After uNkulunkulu edale lo muntu ekuthiwa nguSivungu Qaphelani, wambeka, wasindiswa, even kwa before ndisindiswe, uNkulunkulu waplanta ama-gift apha kum, waplanta igift, waplanta italente, waplanta i-skills, kwaba neento ezininzi eziplanted apha kum. Ndathi xa ndiza emhlabeni, ndaza ndiyi-full package, kungekho nto endishota ngayo. Kukhona i-purpose, khona i-plan of God, khona ama-gifts from God, kukhona i-talent, kukhona ama-skills. Zonke ezi zinto zilapha ngaphakathi kum, zizinto uNkulunkulu andenze ndazalwa nazo ndisaphuma esibelekweni sikamama. Ndazalelwa kwindawo uThixo abona ukuthi lo mntu will survive phaya. Noba uSathane ndi-attacke, ndizame ngandlela zonke, kodwa ndinguye lo ndisaphila. It is not by my own power or strength or by my own will, it is by the power of the Holy Spirit ndisaphila nje. Thank you, Jesus. So noma mna ndiphila apha emhlabeni, uNkulunkulu uzama ngandlela zonke ukuthi uQaphelani Sivungu akakayidiscoverishi i-purpose of his existence. Ewe, usindisiwe, siyavuya ezulwini, but the reason singekamthathi ukuze azophila anathi apha ezulwini is because into endamzisela yona emhlabeni uSivungu Qaphelani akakayazi, akayitholi revelation yokuba yintoni eyandimotiveyitha as God the creator, yintoni eyandimotiveyitha before kube khona izulu, before kube khona umhlaba. Le nto iyandimotiveyitha ukuze ndimdale. Khona into eyamotiveyitha uNkulunkulu, khona into eyamenza uNkulunkulu loo ndawo awayekuyo waba motivated ukuthi mna ndizalwe kule generation, ukuthi wena uzalwe in this generation. There is a purpose of God eplantwe apha kuwe. It's very important xa usindisiwe to know the purpose of God about your life, to know the plan of God about your life, to know the gifts, the talent and the skills uNkulunkulu azifake apha kuwe, because uyi-full package. Xa umntu esindiswa, uJesu ufika enze i-restoration yento yonke eyalahleka kuwe ibiwa sisono. After uJesu enze i-restoration, umsebenzi wakho is to pray until Until you discover the purpose of God about your life, why you were born in this generation, why you were born in Mpumalanga, why you were born in Gauteng, why you khule. Once you discover the purpose of your existence, you will understand the kind of attacks uSathana azizisa kuwe, because the devil does not attack you, but the devil is attacking the purpose of God in you. The devil is attacking i-destiny yakho, ukuthi lento destined ukuthi ube yiyo ingaze yenzeke no matter what. I-purpose of God about your life ungaze uyazi. Noba usindisiwe, sindiswa ube confused. Noba usindisiwe, sindiswa uyohlala esitulweni enkonzweni, ukhonze, uthi bekumnandi, uphume without discovering the purpose of God about your life. Le nto eyamotivate uNkulunkulu, uNkulunkulu ngowaye kudala, he was so motivated. Ukumbona umuntu omotivated, ogcwele that joy ngaphakathi, gcwele that joy. Ndicela uzuhambe uyofunda the book of Psalms 149, ufunde laa ncwadi, funde laa ncwadi. You are a wonderful creation of God. Awusingomntu nje. uNkulunkulu xa ekubuka uva kamnandi. Into that brings pain entliziyweni kaNkulunkulu, it's when usindisiwe but you don't know his purpose about your existence. Awusindiswanga ukuze ubheke ezulwini. Yeyi, siyaya ezulwini already, sisindisiwe, izulu liyaphila kuthi, kodwa ikhona into efuneka uyidiscoverishe about your life. Uyile esikolweni, wafunda, wayenza icareer, unemali, uyasebenza, uright, that's good, into eright le, but ikhona into, khona laa nto engapha kwecareer, khona laa nto engapha kwemali, khona laa nto engapha kwebusiness, khona laa nto eyamotivate uNkulunkulu. Nawe xa uphila ikhona laa void othi, eyi, ndisindisiwe, ndiyaphila, ndiyakhonza, futhi ndinezinto zonke, okanye awunalutho, but I can feel man ukuthi ikhona into efama ndiyayenziswa, okanye into efama ndiyayenza, but andikayazi ukuba yintoni. Very important to know the purpose of God about your life. Enye into ezokunceda to know ukuthi yini oyiphathisiwe nguNkulunkulu, hambojonga the kind of attacks ezikufikelayo. 139, ne 139, 139, ndenze imistake, not 49, 139. So indlela o-attackwa ngayo, ku-attackwa i-purpose, ku-attackwa i-destiny, ku-attackwa i-gift, ku-attackwa the talent and the skill efihlwe apha kuwe. So makufika ama-attack from the enemy, ndizo-attackwa according to i-destiny elapha kum, according to i-purpose kaNkulunkulu, according to the gifts ezilapha kum. Ongekasindiswa ke ku-easy uku-attackwa sisitha ohluleke, but umuntu osindisiweyo kuziwa with a strategy, because when you deal with born again people, those people are dangerous. So when you deal with these people, you must come with a strategy. If you have a gift of deliverance, the Holy Spirit will use you in deliverance, in healing and miracles. You will go through serious attacks. Uzoba ngumuntu othanda ukugula. Uzoba ngumuntu othanda ukugula ixesha elininzi, uyagula emzimbeni, uyagula emoyeni. Ku-attackwa the gift elapha kuwe, ku-attackwa the purpose. The reason usithi go through ama-sicknesses, uSathane uku-attacka ngento iphathisiwe, isolution kuwe. And ezinye zezinto ezibangela uba ungekafi kungoba noNkulunkulu usafuna ukusebenzisa. Kunento endike ndayithetha ke namhlanje enkonzweni, ndisithi uNkulunkulu une-vision about this world. Xa uNkulunkulu ejonga abantu bakhe, une-bigger vision about ngathi, about us. NoSathana, he's got a bigger vision ngosivungu. Njengoba uNkulunkulu ene-vision ngosivungu, noSathana une-vision ngosivungu. How can I win him and use him to promote my kingdom? So bobabini bane-vision, thina sonke siyi-target market yabo bobabini. uNkulunkulu uyanifuna for le nto awandidalela yona, Sathane uyanifuna for his own mission. Ngoba akekho umuntu okulo mhlaba ongasetyenziswa. Abanye basetyenziswa to promote prostitution, abanye basetyenziswa to promote i-racism, banye bayasetyenziswa to promote gangsterism, banye basetyenziswa to promote ithathu, banye basetyenziswa to promote umusic ongekho right that will destroy your spirit. Wonke umuntu ophila in this dying world unendlela asetyenziswa ngayo ngaba bantu babini, ngoba bobabini basifuna to promote and to advance their kingdoms. So uSathana ke yena ke uzokuthatha akusebenzise kwinto uNkulunkulu efamba ukusebenzisa kuyo, but ngendlela yakhe. Nalowa odlala amantombazana ayi-150 la brother, uNkulunkulu surely apha kuye unayo intliziyo yoba ebengakwazi ukuwina abantu besifazane abaninzi to the kingdom, but the devil is using him ukuze alale nabo bonke la mantombazana to destroy their future. Abanye abamithisa, abanye bashiya bebroken, abanye abashiye benje. USathana umfundile, wamstadisha, waqoma lo mntu indlela akhuluma ngayo, ipersonality yakhe, icharacter yakhe, i-attitude yakhe, indlela amsebenzisa ngayo, umsebenzisa to destroy abantu ekusuppose uyababuilda. That's why we are namhlanje sizofunda about uSamson. USamson, he was destined to liberate abantwana bakwa-Israel from the hand of Philistines, because for 40 years babe under islavery samaFilisti, until bekhala bethandaza, uNkulunkulu wavusa umntwana ekuthiwa nguSamson. I-purpose kaThixo ngoSamson was to liberate them. That's why kusithiwa kubazali bakhe, according to the instructions okukhulisa umntwana, because ukhulisa umntwana yiministry, lubizo. It's a calling to raise abantwana, it's a ministry to raise abantwana. Umntana omkhulisi ngomse esikolweni, omkhulisi ngoba adla benemali kuphela, umbuilde for icala lecareer only. You must know the purpose kaThixo ngomntwana omzalayo, so that nemithandazo yenza, when you pray for your kids, you pray according to the revelation you receive from the Holy Spirit phezu kwabantwana, and wenza ama-prophetic prayers phezu kwabo, njengoJacob ethandazela abantwana bakhe abayi-12, ngoba abathandazela akabathandazeli ngendlela efanayo, ubathandazela according to the revelation he received from the Holy Spirit. Uthi wena uzoba yinto ethile, wena uzoba into ethile, wena uzoba into ethile. Xa ufunda the character of Paul ne-speed and the energy uPaul anaso, go and read in the book of Genesis chapter number 5, ujonge icribe aphuma kuyo uPaul, ujonge iblessing eyareleaswa nguJacob kwiprayer phezu kwaba bantu, because umntu sisizwe. I am a nation and I will produce ama-nations. Oh dear. Sizothandaza ngegama likaJesu. Now uSamson uyazalwa, uyakhula, uba mdala, entliziyweni yakhe uva ipain yabo. UNkulunkulu ufuna uqala umsebenzisa, uva ipain mebona abantwana bakwa-Israel bezizislave, bephethwe kabuhlungu, iyamdla lento, because udestined to liberate them. That's why imdla. Maybe abanye ayibadli, kunormal kubo to be a slave, kunormal kubo ukuphila ngendlela ebuhlungu, but according to this guy uthi, "No man, bengamelanga ukuthi ndibenje." Udliwa yi-purpose, iyamdla i-purpose nento elapha kuye emdla, ingamlalisa ebusuku. Uthi, "How come niphile kanje?" And nomzali xa ebona umntana ebehave kanje, uyakhumbula ukuthi, "No man, according to the instructions endazithola from the angel, kwathiwa lo mntana i-purpose yokuza kwakhe emhlabeni is to liberate this nation." So uSathana xa ezokuattacka ujonga ukuthi uphathisweni. USamsoni bamzama many times, babeluza. Baza kuye beyi-1000, was it 1000 or 3000? Baza kuye bonke bephethe isword to kill him, bembopha izandla nenyawo. Abantwana bakwa-Israyeli wabreaka yonke loo nto, kwavuka i-anger, "No, I cannot die mna." I-purpose yakhweleta, yathi i-purpose, "Samson, uzawufa njani? Because how come you die without fulfilling the purpose of God about your life? Awukwazi ubheka engcwabeni until you fulfill the purpose." Kwavuka loo nto, yakhweleta i-purpose, wabreak iintambo abambophe ngazo uSamson. Kuthiwa wabona umhlathi wembongolo, wathatha umhlathi wembongolo. Baza kuye bephethe iinkemba bonke, wabadestroya bonke abayi-1000, bafa. Abanye babaleka, baboma, "We cannot survive in this war." Just one man, hloba waye-powerful ngalo, badestroya bonke, bafa bonke. After befe bonke, babale, bamzama many times uSamson, bengamtholi, until bawuhlala phansi, babuild strategy how to destroy this man. Now we need a strategy because he's so powerful, he's so anointed, and akahambi yedwa, uhamba noNkulunkulu wakhe. This guy is so powerful and asiyazi ukuthi intoni emenza abe powerful. I mean, come on, how come umuntu oyi-one abulala amasolja ayi-1000 ngomhlathi wembongolo, bephethe isword, benxibe the full armor, yena unxibe ivest, gqoka ivest laa nto, uthi, "I'm ready to destroy, these are my enemies"? Uzive motivated to kill them because udestined for that. Kwathiwa Delilah is the solution. Everyone unoDelilah wakhe. You have your own Delilah who's building a strategy on how to destroy you. All of us, injongo yokuathekwa nguSathane is to destroy i-purpose, i-destiny, i-gift, i-skill and the talent elapha kuwe. Zonke ezi zinto ezilapha kuwe endizibizayo zizinto uMoya oNgcwele azosebenza ngazo to win souls for the kingdom of God. There are people who are destined to be saved through you, through your testimony, your gift, your skill, your talent, your preaching, your teachings. Indlela ohamba ngayo, le nto iphathisiwe. There are many souls ongayiwina more than uSivungu. Ungangena umzekelo kwi-live kaSivungu, ubone abantu abaninzi beathenda, but ufumaniseke uba uNkulunkulu xa evusa wena, sobona abantu abayi-2000 or 11,000 people. UMoya oNgcwele evuse wena to win his many souls. Andiyazi uba ndingathi ii-souls ezingaphi to the kingdom of God. Sukela namhlanje andifuni uphinde uzi-undermine. Never ever again uphinde uzi-undermine. Ayisinguwe lo ozi-underminayo, but it is a spirit using your faith, using your mind to undermine yourself. Suzibe ingenguwe, sispirit esisebenza ngawe ukuthi zi-undermine, zibone uyi-useless, zibone ingathi soze le nto yenzeke ngawe, but i-purpose imile. Ithi in this generation uSister Monarch, uNkulunkulu udes kubeke phezu kwakho ukuthi kumele kwenzeke u-1 2 3 ngaye in this generation. So wena uncamela ukufa because ubona ama-challenges of the last days. UNkulunkulu uthi, "And I have a reason ndikubeke in this generation." UPaul if angavuka azoshumayela in our generation, ngeke alenze ixesha uPaul, because isono sasingenziwa nje ngolu hlobo esenziwa ngakhona isono ebandleni, kwangadlalwa ngolu hlobo kudlalwa ngalo. So uPaul, he would not survive in this generation. But umntu uThixo wambona ukuthi angakwazi usurvive in this generation, it was you. Utata uBhengu esimkota eSouth Africa, sonke sifuna ufana naye, he was powerful. If angavuswa kuthiwe he must come and preach in our generation, he would not survive. Angafuna uphinda afa, abuyele ezulwini, because yigeneration esokolisayo le. But uNkulunkulu ukwazile ukuvusa wena nam, sakwazi usindiswa kule generation enje, and uNkulunkulu angakwazi. Angakwazi ukusebenzisa mna nakweli xesha le-social media. Ngokwenzeka into ezininzi, zono ezininzi uPaul wayeziprofetha. When you read incwadi ayibhalela uTimothy, uthi kucace lubala ukuthi izinto ezizokwenzeka in the last days zimbi kakhulu, and ezi zinto zenzeka in the last days thina siyazi-experience, sithi go through zona izinto ekwaprofethwa ngazo. Abantu ababeprofetha ngazo babezoyika. Warelease iprophecy esithi, "Oh Lord, I wish I cannot live in that generation." So if uNkulunkulu ukhethe ukuthi thina siphile in this generation, which means there is also a special anointing for this generation, greater anointing for the last generation, because namadimoni aya advance as ba ihamba ixesha nentambiso, the anointing uNkulunkulu azoyithulula in the last day. Sizaba igeneration ebalanced, igeneration ene-wisdom, generation ene-knowledge, igeneration ene-power to perform miracles and wonders. Fumaniseka uba you are balanced. That's why uSathana eyilwa iprayer, eyilwa ifasting, eyilwa into yokufunda iBhayibhile, eyilwa inkonzo ye-fellowship with the Holy Spirit, is because he's against i-alignment with the Holy Spirit, because akafuni ube yi-balanced Christian, because you'll become dangerous in this generation. Uzoshumayela kumntu ose-America, kumntu ose-Arab, kumntu ose-China, ube ushumayela ebantwini abayi-59 eSouth Africa, but kwi-social media fumaniseka uba une-influence enkulu eyenzekayo because of the anointing and the grace uJesu ayibeke phezu kwempilo yakho. Sine-advantage kakhulu as the last generation. That's why i-attackwa kanje i-last generation. Umthandazo wam before we close: may you discover the purpose of God about your life. May you know why you were born. Out of billions of people who refuse to receive Jesus, yini eyamotivate uNkulunkulu yakwenza waku-appointa out of millions of people in South Africa, and he chose you to be his servant? He chose you. You maybe you were the weakest, ngeno waye weak to your friends, to your family, but he chose you. Yini leyamotivate ukuthi akhethe wena? Nawe wawudaka, uhamba ii-clubs njengabanye. Namhlanje kuSaturday banye baseziklabhini, but isandla sikaNkulunkulu sawungena eklabhini sathi sichuza wena. UNkulunkulu, yini leyakumotivate noleyakumotivate ukunikhetha out of millions? Moya Ngcwele, ndisindiswe just to sit down at church, kuphelele nje apho. UNkulunkulu, yini oyibeke kum? Yini endiyi-owa igeneration yam? What do I owe my own generation? How do you want to use me in my own generation? Nenye intombazana endike ndayibona apha on TikTok, ndayithanda into ayenzayo laa sisi lowana. Ngokweministry yakhe uspecializa ngotarget ii-teenagers ezingamantombazana, only girls, utarget ii-girls, ubafundisa a lot about Jesus Christ, zonke ii-teenagers. And lo mntu uhlala emakhaya ezilalini, uhamba all over iilali ezi-around yena. Njengoba ehamba zonke ezaa lali ezi-around yena, utarget ii-teenagers because une-vision about abantwana. USathana xa edestroya umntu, umdestroya kwi-teenage stage. All of us, abanye kwathiwa bangena kwinto ekuthiwa yi-teenage stage. No, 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 it was an attack from the devil, because i-future yabaninzi yadestroywa eyi-teenager. As a result, abaninzi bathola iingane eyi-teenager. Omnye uqala usela utywala eyi-teenager, omnye waqala ukwenza ilantuka, omnye waqala ukwenza into nanene uselo. Zininzi izinto ezenziwa ngabantu, yayibona, kwi-age yobuteenager, futhi abamameli nabazali, babe arrogant, babe ne-character ongayazi. Yi-attack, kuzo-attack i-destiny so that at efike at the age of 30 years abone ngasekho, athi uSathana, "You are useless, kusekho yakho." So ndizama ukuthi la sister lowa uye wayidiscoverisha i-purpose: "Oh, this is the reason I was born in this generation." So the Lord wants to use me in teenagers, especially girls. Ndimchaze ukuthi zigcinwe intombi, uphile kakuhle, be proud about yourself. I don't know ukuthi uNkulunkulu ufuna ukusebenza kanjani. I don't know ukuthi kuplantwe ntoni kuwe, kodwa ndiyakwazi ukuthi uyafikelwa zii-attacks. Le ndlela uSathana ku-attacka ngayo yile ndlela uNkulunkulu afuna ukusebenzisa ngayo. Wastadishe ama-attack akufikelayo. If uyi-prophet, uzo-attackwa si-spirit sobungoma, moya wokuthwasa, amadimoni okuthwasa azofika ezokuhlasela, because you have a gift of prophecy. You can see in the spirit, you can release prophecies. So the purpose of the enemy is to win you to his kingdom, akwenze isangoma okanye akwenze i-false prophet, ukutshintsha that gift ayisebenzise for, because Sathana akanayo into entsha, usebenzisa le nto elapha kuwe against you and against God and against the kingdom of God. Usetyenziswa as a tool of the devil without knowledge. If ngumntu o-good kwi-knowledge, just like me, I have a gift of knowledge. If une-gift of knowledge, uSathana, he will use knowledge to attack you. So you will also need wisdom. Even when you read, you are careful who to listen, because mna ndingumntu sensitive when it comes to words. Yabona amagama, I'm very sensitive. Igama eliyi-one ndilihlala phantsi ndili-analyze. Sendifunda iBhayibhile, ndilibuze question: what is the meaning of this word? What does it mean? Why uNkulunkulu ebhale le nto? Ndilibhale phantsi, ndiyishiye iBhayibhile, yabo. Ah, nkosi yami, wenze njani ngolo TikTok? Yebo, so I'm very sensitive when it comes to words. What do you mean? Okay, like into ndiyireceiver, yebo. So noSathana xa ezo-attack umntu one-gift of knowledge, uzawufika kuwe azovula the doors of knowledge engamelanga uzazi. Khona i-knowledge efuneka uyibaleke. Ukumbona umntu xa evule umnyango ebengamelanga uba uyawuvula ngokwe-knowledge, a-end up efunda izinto that will destroy the knowledge of Christ in your mind, in your heart. Udestroywe yi-knowledge ngoba une-gift of knowledge. So indlela esi-attackwa ngayo ayifani. Studisha indlela o-attackwa ngayo to discover the purpose, to discover the gift of God elapha kuwe. The same thing yenzeka kuSamson. Bamfunda baboma i-weakness yale ndoda ngabantu besifazane. That's why ngokwe-purpose of God kwakumele uba watshata umntu ongumFilisti, ngoba vele vele i-purpose of God wayefuna ukukhulula aba bantu basebaphi bakwa-Israel under amaFilisti. Intombazane ekufama watshata nayo bayibulala, wane-anger, bayibona uba oh ungumntu onentliziyo ethambileyo when it comes to abantu besifazane. So sokwenza njani ngale ndoda inguSamson? Masimnike umntu omhle uDelilah. Ntombi entle, emile kakuhle, ethetha kamnandi, ivoice yakhe isoft, uthi xa ethetha uvele wozele ingase ungalala. Thetha kamnandi, uyava hayi yonke into kwi-presence of Delilah uvele uthambe, vuma yonke into, yonke into uvele uthambe. Uneendawo akubamba kuzo uvele uthambe more. NoSamson wabanjwa kwiindawo efama kabanjwa kuzo, wavele walala uSamson. Akaboni ukuthi apha kusi-strategy, apha uzodestroywa, kutargetwa i-purpose. I-knowledge iproduce i-wisdom. You need knowledge ukuze ikwazi umanifesta i-wisdom. Awukwazi uba ne-wisdom without knowledge. You need knowledge to have wisdom. Ne-knowledge we receive through spiritual understanding. You have to understand, then it becomes knowledge, and then i-knowledge ikwazi ukusebenzisa kwicala le-wisdom. Asikho kuloo nto namhlanje, ndifuna uyilahla umxholo wemessage. Wathamba uSamson, ncam wathetha yonke into. USamson wathi, hayi, amandla am nangabe endweleni. If you can cut my hair, I will lose my power. I will be weak. Uyabona uba isitha, the enemy, ibingamazi ukuthi yini emenza abe strong, but nguye oconfessa kwisitha uthi nantsi into endenza ndibe weak. Be careful what you confess ngomlomo wakho. Ndicela uzufunde uchapter number 18, especially in English, chapter number 18, the book of Proverbs. You will see the power of tongue. Ungayiqali ku-verse number, ungayiqali, ungayi kulaa vesi yaziwa ngumntu wonke. Ndifuna ufunde naphaa koo-verse number 7, uzokubona the power of the word. Be careful into oyikhupha ngomlomo wakho. I am useless. You are not useless. There is a spirit esiku-influence sathi you are useless. Akomnye sithi I am my own Delilah. It's possible. Jonga mvuthini phaa, ndifuna ukufundela nje ndiyadlula. Chapter number 18 Proverbs verse number 7. Uthi the mouth of fools are their ruin. They trap themselves with their lips. Yamva? Knowledge. Ucima fama uSolomon uyithatha phi knowledge engaka? Zizinto awathi go through zona ezi. That's why ine-wisdom engaka. That's why this is the book of wisdom. Zizinto awathi go through zona ezi uSolomon. That's why amazwi ane-power to trap you. I am rich. Uthi I am rich ube sewusenza something. Yes, you are rich ube sewusenza something, because uzawuphinda ikuphathele i-depression into uthi I am rich but ungenzi lutho kuhambe iminyaka. Yithi I am rich and wenze something. Amen. Sizothandaza ngobandla likaJesu. Sizothandaza. Namhlanje ndifuna uyifunde indlela oathekwa ngayo because izobonakalisa into ayiphetheyo. Izobonakalisa indlela ofuna ukuyisetyenziswa ngayo uMoya oyiNgcwele. uJudas Iscariot yena wabethwa ngemali ehlala noJesu, and then yaba nguye ogcina imali. Imali yayihlala kuJudas Iscariot. YanguJudas okufika i-temptation yokuthanda imali. After kufika i-temptation yokuthanda imali, uJudas nguye owaziyela kubaFarasi wathi ningandinika malini if ndinganiphathela uJesu. Kwathi ufuna malini, kodwa will give you 30 shekels. Bamnikeza uJudas le nto ayifunayo. So uSathane eva kuthiwa ikhona ivesi ethi wangenwa ngumoya uSathane uJudas Iscariot, kuthiwa waphuma phandle kumnyama after kudliwa etempileni, kudliwa isidlo senkosi, waziyela ngenyawo zakhe phi kubaFarasi eyofuna indlela uba uJesu anganikela ngayo because of money. So kuyacaca uba nawe uSathane angakubetha ngento ezidibenise nemali, kanti vele vele ungumntu uThixo azokusebenzisa kakhulu when it comes to imali ngendlela erayithi. Maybe you can start a business engenza izinto ngendlela erayithi, ngendlela esisimanga, ube ne-wisdom yokufundisa about money, about riches, izinto ezininzi ngokwe-kingdom of God, ukuthi how to receive according to the principles of God's kingdom, how to receive according to this kingdom, without saying I receive in the name of Jesus. Besides that, but how to receive, what are the principles efuneka uzifunise when it comes to finances kule kingdom. Kwekasathana siyayazi, but kuleni kingdom, what are the principles? UNkulunkulu fumaniseke uzokuvula ingqondo ukwazi uyititsha loo nto, wambule nezinto thina esingakwazi uzambula. Sihlale phantsi sikumamele usambula izinto ezi-serious. Sibone abantu be-kingdom kaJesu beqala ama-businesses a-serious azozisa imali. Sibone abanye beqala ii-farms, buying land. Sibone abanye beqala, yhe nkosi yam, iibhizinesi ezinkulu ezogcwala umhlaba wonke, njalo njalo. And fumaniseke uba just like ama-Muslim, just like ama-Islam, just like nezinye njalo njalo, fumaniseke uba uNkulunkulu akunikeze that wisdom. Awuyazi uba uThixo angayiqala into enjalo ngawe in this generation. If uyahamba uyofunda nakwibandla lezenzo ngokwe-revelation yabo ngokwelaa xesha, kuthiwa bathengisa imihlaba yabo nezinto ababenazo, kwathathwa loo mali yasiwa enkonzweni. I don't know uba kwenziwa ntoni, njalo njalo. So ndizama uveza into ethi according to their revelation at that time. This is not the time yexesha lezenzo. This is another generation. Asimazi uNkulunkulu ukuthi ufuna usebenza kanjani ngathi kweyethu i-generation. Akathi masithengise imihlaba yethu, sithathe imali yethu siyise enkonzweni. Akangathethe loo nto uMoya oNgcwele in our generation. What does the Holy Spirit says in our generation? I-generation elandelayo i-depende kuthi when we discover i-purpose of your existence and uyenze, which means a generation after you is safe. But if we don't discover i-purpose of God ngathi, i-generation elandela thina ayikho safe. Loo generation isengxakini ngendlela esisimanga. Siyawuba i-generation efana ne-generation kaSamuel, i-generation kaEli, apho uThixo izwi lakhe lalinqabile, kungasekho lizwi, abantu bephila nje nakanjani, until uThixo wavusa uSamuel. Wabona uThixo, "This generation has failed me, let me raise my own prophet." Waqala into entsha uThixo kungekho sidingo, kungekho need, just because i-generation i-faile ukuhamba according to i-purpose. Bazalwane bam endibathandayo, u-8 ubethile, masiyivale inkonzo egameni leNkosi uJesu waseNazaretha. Ndicela namhlanje ukwenza umthandazo othi, may the Lord help you to discover, may the Lord help you to discover the purpose of God about your life. Sindisiwe ngoku, sumnandelwa nje ubusindisiwe, usaphila emhlabeni. Enye into ebenza abazalwane benza izono, enye into ebenza babuyele ezweni, enye ebenza benze zonke into ezi-wrong zezwe, it's because you don't know i-purpose kaThixo ngobomi bakho. Once you discover i-purpose kaNkulunkulu ngobomi bakho, you will never play again, ngeze uphinde udlale. Believe me, I know, soze uphinde udlale, because once you discover i-purpose, you value life. Impilo sayibona ngendlela efanayo. Kunabantu ongasoze uzi-associate nabo, kunezinto ongasoze uye kuzo, kunezinto ongasoze uzidle, kunezinto ongasoze uzikhulume ngomlomo wakho, kunezinto ongasoze ube involved kuzo. You will be careful because of i-purpose, because of i-destiny, because of into oyiphathisiwe. You will guard your reputation, you will guard your character. Into ezininzi uzokwenza sure ukuthi uyazi-protecta, the anointing, yonke into uThixo akuphathise yona, the gift, uzoqala uyi-protecta, because now awusaphili nje kuba usindisiwe, uphila because of i-purpose. So uqhutywa ngoba usazi ukuthi I have discovered i-purpose of my existence, I know why I was born, I know why I am born again. Now I know yini eya-motivate uNkulunkulu ukuze andidale, I know yini eya-motivate uNkulunkulu ukuze andenze ndisindiswe, I know ukuthi uThixo ufuna undisebenza kanjani. And once you discover that, qala kancane, suzama ude ube professional kakhulu, ude ube perfect. Qala kancinci. If uNkulunkulu ufuna ukusebenzisa kwi-preaching, qala kancinci. Go and preach on Facebook, ngena emizini, xelela abantu nje ngoJesu, njalo njalo, noba uwazi kakhulu ama-scripture. If uNkulunkulu ufuna ukusebenzisa kwa-finance nokwinto ze-business according to this kingdom, read this book, u-discoverishe ama-verses athetha ngezinto ezinjalo according to i-purpose yakaNkulunkulu ngawe. Uzawathola amavesi, uzokunika uMoya oNgcwele, izawukhula loo nto leyo ibheke phambili. Maybe omnye uNkulunkulu ufuna umsebenzisa kakhulu kwinto edibenisene nemitshato. You have a message about marriages. There's a lot of divorce, there's a lot of attacks in marriages, but uNkulunkulu ufumaniseke ukuba ufuna ukusebenzisa kuloo nto. Nawe owakho umtshato wa-destroya nguSathana, waphela vithi, but uThixo athi, instead of you killing yourself, do you know ukuthi your pain, you can turn it into ministry? Le nto wabethakala kuThixo aku-healishe, aphinde wasebenze wena to heal abaninzi and to win abantu abaninzi. I-revival in the last days, I know silindele intente enkulu emhlophe enezipika, kushunyayelwe njengexesha lotata uBhengu. UNkulunkulu uzosebenza ngendlela ekhasiyicingele these days. I-revival izawuqala emsebenzini, kulaa ndawo osebenza kuyo, umbone uThixo kusenzeka i-transformation, kusetyenziswa umzalwane ongena-title, ongena-office yoba ngu-apostle bani, ngu-pastor bani, kuqaleke i-revival yokusindiswa abantu, kusindiswe bonke abantu kule department usebenza kuyo, uMoya oNgcwele adlulele nakwezinye iindawo ngawe. Uzayibona i-revival izodubula ngalo hlobo, ngendlela ekhasiyicingele. Omnye uyilindele ententeni. Ngokwendlela abantu abacinga ngayo, xa bebona intente babona amasela, babona ootsotsi abafuna untshontsha iimali zabantu. Once umntu wabona intente, most yabantu, that's why intente ingasagcwalelwa like before now. But uNkulunkulu ku-plante kulaa mall osebenza kuyo, and uNkulunkulu, he can start a revival ngawe. UNkulunkulu ukuplante kulaa retail osebenza kuyo, uMoya oNgcwele can start a revival ngawe. Ungaqala ukwenza ama-prayers neento ezithile. Namhlanje ekuseni bendiyothenga enye intambo yespeaker. Ndithe xa ndingena kulaa ndawo yothengisa ispeaker, ndithe sendingaphakathi kwathiwa, "Yho, siyaxolisa univulela singekathandazi, siyacela nisinikeze i-chance to pray." Nyhani ke ndabalinda, futhi andinatsho noba ndisindisiwe or ndingumfundisi. Ndababona bethandaza, ndithi, "Hawu Nkosi yam, ove ndiyithanda le nto bayenzayo." Ndithi if banga-understanda i-revelation enzima ukuthi yonke le mall endilapha kuyo umntu ayithathe ayazi ukuthi this is my ministry. This is my first mission. I will make sure ukuthi ndiwina bonke abantu abakule mall. Aba sonke istaff esisebenza kule mall, oomanager nee-owners zezi khampani ezilapha kule mall. Number two, xa kufika nee-customers kuthiwe yimall etheni lena enabasebenzi abanecharacter enje, abane-attitude enje, abanothando olunje. Abantu bakhona i-atmosphere uyayiva, kugcwele ipresence kaNkulunkulu, kusindiswe nee-customers. I-revival idubule airport, i-revival idubule mall, i-revival idubule kwi-retail, i-revival idubule esitratweni kumntu othengisa esitendini. Bonke abantu abasesitendini, laa ndawo othengisa kuyo, uMoya oNgcwele asebenzise wena to win them all to Christ. No, sine-advantage in the last days, believe me. It's just that uSathane usenze safocusa kakhulu kwicala eli-negative, cala le-attacks. Focusa more kwii-attacks. Xa uSathane eku-attacka, zibuze i-question, why he's attacking me? Why kufike this kind of attack? Yini le lapha kum ebangela uba ndi-attackwe kanje? Bona le nto edontsa uSathana kuwe, into edontsa ootsotsi kwimoto yemali, yimali engaphakathi, abatsalwa imali. They don't care ngabantu abayidrayivayo, they don't care ngemoto, they care about the money engaphakathi. So noSathana uleqa into elapha ngaphakathi kuwe. Namhlanje I want to pray for you so that you will discover the purpose of God about your life. Father, in the name of Jesus Christ, I stand before you tonight and I pray for your church. Naba bantu bakho Nkosi by 302 bamamela izwi lakho, Baba wethu ongcwele. Ndiyathandaza namhlanje, help them to discover the purpose of their existence. Le nto uNkulunkulu iyakumotivate ukuze basindiswe. Le nto iyakwenza wabakhupha kwiifemeli zabo basindiswa, wabakhupha eziklabhini, wabakhupha kwiindawo zonke ababehamba kuzo bezithanda. Kodwa wena Moya Oyingcwele waba-appointa ukuze barepresente wena. These are your ambassadors. I know, Lord, you want to use them because you are a chosen generation. We are your nation, we are your kingdom. I know you want to use Jesu Kristu. Ziyathandaza Nkosi yam enamandla, unguNkulunkulu wemimangaliso. Holy Spirit of God, I pray. Ndakubona uvusa uPaul esithi uyodestroy ibandla, wambamba ngesandla sakho wasindiswa. UPaul zange ahlale nje, wafuna ukwazi ukuthi Moya Oyingcwele yini ekwenze wandenza ndasindiswa. Watshintsha negama waba nguPaul, wamsebenzisa kwasindiswa abaninzi ngaye. I'm praying for my generation, I'm praying for my brothers and my sisters, I'm praying for abazali bam Nkosi abalapha. Baba wethu onamandla, I know nalowa uzawuyazi into ayiphathisiwe, uzoyazi igift ekuye, uzawuyazi iministry yakhe, uzoyazi ipurpose kaThixo ngaye egameni likaJesu. Nalowa olazy. Ongasiboni isizathu sokwazi purpose baba ndiyathanda sukela namhlanje umntu makathelele akamnike ivision. Abanye uzobanikeza amaphupha, abanye uzothetha nabo nge-audible voice in their ears. They will hear your voice, Moya Ngcwele. You will speak to them clearly and they will understand you, Lord. In the name of Jesus, I pray for them. Open their spiritual understanding to understand whatever oyithethayo kubo, Baba wethu onamandla, to understand the language of the Spirit. Moya Oyingcwele, these are your people, ngegama likaJesu, and I pray for protection ngegama likaJesu. I pray for their destinies, ukuthi ma umntu makazi noba usathane atake idestiny, atake igift, iskill, zonke into omphathise zona. Father, we pray for protection. Protect your own with the blood of Jesus. Cover them with the fire of the Holy Spirit. Surround them and build a wall of protection. Baba wethu onamandla, unguNkulunkulu onekhwele ongavumi ngabenhliziyo yakho. Ndiyabathandazela bonke, Baba wethu oyingcwele. Touch lowa, touch nalowa, touch nalowa, revive nalowa, philisa lowa ogulayo, makathole impiliso namhlanje, uyomsebenzi ukuze kuphile nabaninzi ngaye. Moya Oyingcwele, siyathandaza ngegama lenkosi uJesu Kristu waseNazaretha, nalohlutshwa imimoya. Father, we pray for deliverance. Zomnikeza ingqondo, zomnikeza wisdom yoku-understand indlela yoku-operate kwemimoya, kuze afundise nabaninzi on how to wrestle in the spirit, ngoba naye waqala wathi go through a lot kwizinto zakwamoya. Father, we pray nalo osehlane for many years engazi ukuthi angaphuma kanjani. Namhlanje siyathandaza ukuthi mkhumbule. Oh, Spirit of God, I pray in the name of Jesus. Nalofakwe ehlane namhlanje, Moya Oyingcwele, ongeniswa kwi-training, akangeni yedwa, ungena nawe, Moya Oyingcwele. Ndiyamthandazela angagive up xa esiva esithi go through izinto ezininzi zase-wilderness. Mnikeze wisdom, mnikeze, Nkosi yam, amehlo kamoya okubona i-future, angafocus kwizinto athi go through zona. Father, I pray, nceda survive kwi-wilderness until fika imini ye-graduation ngegama lenkosi. Naba, Nkosi uYesu, naba bagraduateayo namhlanje, baphuma abanye ehlane, uNkulunkulu uyabakhupha ngegama lenkosi uJesu. Kufika ixesha le-elevation ezimpilweni zabo. I pray for them ukuthi uSathane angaba attacking a spirit of pride in the mighty name of Jesus. Xa izinto zihamba kakuhle, banga-undermine abantu, bangajongela abantu phantsi, babe nentliziyo e-understandayo, intliziyo enothando, intliziyo willing to receive abanye abantu. Father, I pray egameni likaJesu, nalowa uzomsebenza kakhulu ngaloo ndlela ozomsebenza nguyo, I pray for i-protection against the spirit of pride. Umnikeze amehlo akhawuleze asibone, abe careful in the mighty name of Jesus Christ. Holy Spirit, we thank you, Jesus. Amen. My towel. Ukhona lo ofuna ndirecommende icawe eCape Town, cela uthathe yona inamba yam, I will refer kwicawe. In fact, naku usisi Thabisile Dyusha, naku uThabisile, uyabona, ungam-inboxa, nguye umntu oseCape Town, sendirekhomenda yena. Sendirekhomenda yena. Uyondixolela ke sisi ukuqubula. Kulapha eCape Town. Wena oseDaveyton, wena oseDaveyton uzokhonza nathi, sinabantu abaninzi abasuka eDaveyton abakhonza nathi apha eKempton Park. Sinabazalwane abaninzi. Wena oseDaveyton, mandinike yona inamba yam. Inamba yam ngu-071. Ku-94 98 702, 071 94 98 702. Have a shares way, udla ngondinceda lo ngenamba sisi. Uphi namhlanje? Thank you so much. Inamba yam ke leyo undinike, ndicela uzondiWhatsApp so that ke ndizokunceda. You can WhatsApp me, yeah. Westonaria, wena oseWestonaria, ikhona yini iWestonaria? Ikufutshane mos koSoweto ne? Hayi, ngoSeptemba, kwi-first week kaSeptemba siseSoweto. Kwi-first week kaSeptemba siseSoweto. Ibhrentshi yaphaya seyivulekile already. So wena okulaa around there, sinabantu abasuka uyi-one, in fact umntu omane esuka eWestonaria. So yeah, i-East London ndandiyithembisile ukuthi ndizawuya. Thatha inamba yam, ndicela nje abantu bathathe yiyo le inamba yam. Ungathathi inamba yam emveni koko umntu angaWhatsAppi okanye angathethi athule. Take that number, uNkulunkulu akuncede ngayo. Hayi ke bazalwane bam, masibonaneni ngomso. We are coming back tomorrow same time, which is ngo-7. Ngomso siyabuye ngo-7, 7 until 8 o'clock. Nilale kakuhle, nikhonze kakuhle ngomso. Respect umfundisi wakho. Nalo sePort Elizabeth, don't worry, I will recommend the church. Thatha inamba yam. Just take my number in the name of Jesus. Kwezinye indawo ngeke nikwazi ufika, uMoya oNgcwele uzovusa wena. The Holy Spirit will raise you. Kwezinye indawo anduzukwazi ufika kodwa hawu wena usePretoria. Come on. Sinabazalwana ba more than 10 abasePretoria bamane bezokhonza apha. Nawe thatha inamba okuhle. Papa yini bazalwane bami, imessage noyithola ku YouTube. God bless you. Kune branch eSoweto? Ikhona ibranch eSoweto. Sawuqala ukhonza khona ngoSeptember. First week kaSeptember. In Jesus name. Nawe thatha inamba. Nawe ithathe inamba. Baba yini? Ungaphuma ke ku TikTok, sobonana ngo-7 ngomso.